اللهم افتح لنا فتوح العارفين بحكمتك وانشر علينا رحمتك وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. وافتح لنا أبواب العلم وزين أخلاقنا بالحسنات والحلم يا أرحم الراحمين. Puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala kita panjatkan, yang dengan limpahan taufik serta hidayahnya, alhamdulillah, kita sabarataan kawa berkumpul di sini untuk membicarakan agama. Ketika orang-orang berkumpulan dengan membicarakan agama, membicarakan halal dan haram, inilah satu tempat yang oleh Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam disebutkan bagaikan taman-taman sorga. "إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا." Kata beliau, kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, apabila kamu melewati satu taman daripada taman-taman sorga, فارتعوا, maka ikutlah memetiknya. Bila ada lewat kabun sorga, umpat singgah memutik jua. Sahabat betakun, "وما رياض الجنة يا رسول الله؟ Apa itu taman-taman sorga, ya Rasulullah?" Beliau menjawab, "حلق الذكر," yaitu halqah-halqah zikir, tempat orang-orang bakumpul berzikir. Nah, dalam menafsirkan hadis yang ini, ternyata termasuk halqah zikir, bahkan lebih afdal, yaitu tempat yang di dalamnya dibicarakan halal dan haram, dibicarakan agama. Nah, sekarang kita duduk di sini bukan untuk membicarakan siapa-siapa, bukan untuk manguya pambakal. Nah, kalau ada apa dikuya. Nah, kada untuk apa-apa, tapi berkumpul di sini gasan bapapandiran agama. Kita yakin ini termasuk dalam hadis yang disabdakan Nabi dalam hadis tersebut, taman-taman surga. Kalau sudah taman surga yang ini, maka ketika berkumpul di dalamnya, ngaran di taman, orang nukar sayur pian di karata lawan nukar sayur di kabunnya, tamurah di kabunnya. Suah lah pian ka kabun sayur di Tambur situ, mutik saurang, tamurah. Nah, sigar-sigar pulang. Bahkan kadang-kadang bariakan pulang. Kaya itulah kita sekarang di taman-taman sorga. Mudahan kita diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kebaikan yang banyak, dan mudah-mudahan doa kita dikabulakan sabarataan. Karena di taman sorga tu kabul doa. Nya ada di Madinah tuh, taman sorga. Ujar Nabi kita, "بين قبري ومنبري روضة من رياض الجنة." Antara kuburku dan mimbarku itu taman daripada taman-taman sorga. Secara khusus, bubuhan panitia Masjid Nabawi itu, pian, mereka memberi karpetnya gin balain. Di lain habang, di situ pina hijau putih, hijau putih. Nah, di Raudhah tuh. Tempat itu tempat orang berebut badadahuluan. Bagilanya ada jam khusus bibinian. Bila sudah habis jam bibinian, lalakian masuk. Nah, di situ bila sudah jam bibinian handak tutup, masing-masing buhan lalakian nang ini ketika handak buka raudhah untuk lalakian pulang, cuman didindinginya dengan dinding nang kuat, putih-putih. Nah, di situ orang-orang lalakian nang ini nang begitu semangatnya handak ke raudhah badahuluan ini mancari di mana biasanya inya mulai manyusur mambuka dinding nang ini. Nah, ketika sudah hampir jamnya sampai, bubuhan lalakian ini maintip. Ketika mulai manyisir, kaya orang manyisir hampang kan. Mulai tabuka sedikit buat pegawainya itu, buat nang mana badahuluan bukah nuju ka raudhah nang itu lalakian. Mandirau nang kaya iwak masuk ka hampang ngitu. Luar biasa badahuluan. Ka mana nuju? Ka karpet putih hijau tadi gasan sembahyang baca Quran di sana. Makanya orang di situ ketika sampai di sana ada nang dilipat batis surang sujud. Sakali bangun, batis surang di atas. Untung nang di atas basalawar urangnya. Allah. Itu taman surga pang dipadahakan Nabi, tapi rupanya selain di sana ada pula taman-taman surga ketika ada orang berhimpun berzikir kepada Allah. Ujar ulama termasuk jua tempat nang dibicarakan agama, dibicarakan halal dan haram. Apalagi di saat pian berzikir tadi, salawat tibbil qulub dibaca pian balagu pulang. Ulun antakannya tadi, soalnya mahadang ulun, itu ulun talambat. Subhanallah. Apalagi kita melaksanakannya nang ini sudah di taman sorga, kemudian apa ngarannya, tempat nang insya Allah kabul doa. Kita melaksanakannya di bulan Ramadan. Alhamdulillah. Satu bulan nang luar biasa. Ketika masuk Ramadan, masuk Ramadan, saat itu begitu terhormatnya Ramadan nang ini, pintu-pintu surga dibuka. Mulai malam tadi, pintu surga dibuka. Pintu neraka ditutup. Syaitan-syaitan dibelenggu. Kenapa? Begitu terhormatnya bulan Ramadan dan kita sekarang di hari pertama nang ini. Allah. Doa-doa dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada sebuah riwayat, ketika masuk bulan Ramadan, malaikat-malaikat pemikul arasy, wahini malaikat nang maangkat arasy nang itu baempat ja. Maka arasy itu ganal. Andai diumpamakan langit dan bumi ini dibandingkan lawan arasy, nang kaya hintalu di atas lapangan luas. Hintalu tu ya langit lawan bumi nang ini. Nah, arasy tu ya lapangan nang luas kagaganalan nang itu. Andaknya di mana? Lebih tinggi daripada Allah yang besar, tanda kekuasaannya. Nah, dipikul oleh ampat orang malaikat. Harat berarti terhormat malaikat nang ini. Ketika hari kiamat kaina delapan kena jumlahnya. Wa yahmilu arsya rabbika yauma idzin tsamaniyah. Ketika hari kiamat kaina diangkat arasy itu oleh delapan orang malaikat. Wahini belum kiamat, ampat masih. Nah, nang baempat nang ini, malaikat nang hebat nang ini, mamikul arasy nang ini, hari kiamat nang itu diperintahkan Allah agar berhenti daripada bacaan-bacaan nang lain. Cukup bertasbih, cukup dulu. Cukup hulu berzikir, baca alhamdulillah. Ampihan Allah, kata Allah, maanui bubuhan nang baempat nang ini. Tapi napanya disuruh ketika masuk Ramadan, baampih daripada bacaan-bacaan nang lain, tapi bubuhan ikam hanya tugasnya bulan Ramadan ini mengaminkan orang-orang yang berpuasa, mengaminkan doa-doa orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Mikul arasy, begitu kabulnya. Nah, makanya babanyaki doa, luar biasa doa apa bulan nang kabul doa. Nah, karenanya amun tabarungan pian lawan anak buah nang biasa baucap-ucap nang kurang bagus, bulan ini ditatahani. Ini doa pangabulan doa, bulan pangabulan doa. Allahu Akbar. Ayo, jangan kakaratak, tarobak sapida motor nih. Nah, amin, jar malaikat. Iya, boleh. Nah, jadi nang kaya apa? Ganti lawan nang lain. Nah, hati-hati di anu lah, hati-hati basapida motor lah, ini nang taganal saikit. Mudahan jangan rabah. Kan nya kaya itu bagusnya. Ini kada, jangan balaju lah, mun laju rabah kaina. Amin, jar malaikat pemikul arasy di Ramadan ini. Nah, ini luar biasa. Indahnya kita saat ini melaksanakannya pas di bulan Ramadan. Di bulan Ramadan nang ini ibadat sunat sama ibadat fardu di bulan lain. Satu ibadat fardu di Ramadan ini bagaikan 70 kefarduan di bulan lain. Tadi salawat tadi, tibbil qulub tadi kita sekali. Bagaikan 70 salawat di bulan lain. Harat luar biasa. Nah, karenanya kita berniat, ya, biasanya di kitab-kitab pian, di kitab Riyadus Shalihin Imam Nawawi, pamulaan dibicarakan niat. Kemudian lagi Imam Al-Habib Abdullah Al-Haddad dalam Risalah Muawanah, bab pamulaan sidin niat. Nah, karenanya di hari pertama nang ini kita jangan kada berniat hal-hal nang baik. Niatakan, niat apa handak, niat nang baik-baik. Bulan ini insya Allah puasa kutingkatakan. Kada lagi puasa kakanakan. Puasa kakanakan tu dua aja inya. Kada makan, kada minum. Kada bakumpul dua laki bini. Mata kada puasa, lidah kada puasa, talinga kada puasa, tangan kada puasa, batis kada puasa. Tahaga kucing-kucing disimpak. Nah, kalau orang nang harat tu kada hanya nang itu dipuasaakan urang, hati pun mereka ni memuasakan. Kan tiga puasa noh, ada puasa awam, ada puasa khawas, ada puasa khawasul khawas. Puasa awam nang ini ya muntung kada bamakan, kada minum, kada bakumpul dua laki bini. Nah, kalau orang khawas itu meningkatkan orang seluruh anggota-anggota tubuh umpat puasaan. Kalau orang khawasul khawas, kada hanya itu nang dipuasakan, tambah lagi hati mereka pun berpuasa, menjaga hal-hal nang melupakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi orang nang harat-harat tu pian kada kaganangan. Ada kita banyak nyusun acara dah, gangan karoh, iwak babanam. Nah, cacapannya acan padas-padas. Nah, itu susunan acara kita tuh berarti kada masuk kelas tiga tadi. Nah, kelas dua aja. Cuma bapandir kada mulia orang, alhamdulillah. Bila mau nih ini takumpul ngini pina rami pandir aku jisiin bacintuk pahadangan bulan nang ini hulu. Nah, berarti kelas dua sih. Ada nang kelas satu nang ini minta mana gini. Seharian di hadapan TV aja. Bah TV pina kada rami, TikTok sidin baigal di muka TV. Tapi ada dialog bibinian sini baigal di muka TikTok. HP baigal dibagi. Nah, kita berniat di awal dengan niat bulan ini, tahun ini puasaku lebih baik daripada puasa nang tahun-tahun nang lalu. Pasang niat demikian. Nah, kemudian lagi ibadat malam. Kita ada ibadat nang khusus di bulan Ramadan nang ngaran tarawih. Luar biasa tarawih nang ini. 20 rakaat ini yang kita perpegangi berdasarkan yang dikerjakan oleh Sayyidina Umar. Sepakat ulama bahwa hukumnya sunat, kadada nang wajib. Nah, karena asal usul tarawih nang ini ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam turun pertama, malam pertama, ada sudah nang maikuti. Malam kedua bahabar-habar dah. Nabi turun berjamaah. Ya, nah, sahabat turunan. Malam kedua, malam ketiga lalu sidin kada turun. Nah, kada turun. Nah, baan di sini kalau diparduakan atas dasar hadis ini, tarawih itu hukumnya sunnah. Itu ibu-ibu jua. Nah, karena ini ibadah sunat, yang pertama jangan sampai mengalahkan nang fardu. Nya ada nang tasasalah maandak hari pangantinan. Bulan Sya'ban pangantinan. Ada nang sehari Senin tu pangantinan masih. Nah, Senin, Senin, hari Selasa, hari ini lah, samalam puasa. Nah, tasasalah andak. Sakalinya tabarungan saurang nang pangantinan di Sungai Gikum nang ini. Nah, bisiki anak bibini pian. Ulun handak tarawih, mandiri laki. Jar laki, takuni lakimu hulu yang ai. Bila lakimu nyuruh jangan tarawih, jangan tarawih. Lakimu aja dijilak situ. Kanapa? Ini fardu hukumnya. Nah, bibinian kaya itu tu jua, tabarungan. Pian sama kai ja pang. Sama pada nini lawan kai dah. Cuma tabarungan kai ini pina habang mata waktu itu. Jangan tarawih malam ini. Kita mangan daging kambing, panas. Nah, pian tinggalakan ja tarawih dulu. Karena kumpuli hulu laki pian, luar biasa. Tapi insya Allah kadada nang itu nang malali kaya itu orang tua ya. Cuma mun ada nang pangantin hanyar, bisiki anak buah. Nah, daripada nyusian. Layani, jangan berpikir tarawih, tarawih nang sabuting aja. Satu. Karena ini sunnah. Yang kedua, bagi mereka yang kebetulan ada baisi hutang qadaan. Nah, qadaan. Bibinian kanapaan kah sidin lalakian ai jua. Misalnya lagi anum, mampangsing rajin. Lalakian ini biasa, belum lagi jam 3 lagi belum asar, turun dah main bel. Nah, menyerang-nyerang sampai ke Jui-Jui situ. Main bola. Ah, bila bulik, magrib, hari asar, parai gratis. Dihitung-hitung musim sidin main bel ja satahun. Satahun tu 36 hari, berarti 360 hari sakalinya sidin kada sing sambahyangan asar. Nah, hanyar dia sadar rupanya, mana bagusnya tarawih kah bayar qadaan kah. Nah, amun tabarungan pian baisi hutang nang kaya itu, maka lebih baik bayar qadaan. Nah, kenapa? Barangnya fardu, tarawih sunnah. Nah, kemudian tarawih nang ini banyak pelanggaran-pelanggarannya. Nah, apa pelanggaran nang banyak di urang tarawih nang itu? Balalajuan. Nah, jadi mun ada nang bisa jadi imam, kada usah balalajuan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin, arrahmanirrahim. Dhalin. Sudah ada videonya lah, biar 7 menit tuntung. Nah, kada usah dikit nih. Nah, usah. Nah, kaya itu tu jua niat kita. Biasanya sudah tarawih rajin, imam pina panjang mahadangi, sudah handak rukuk, hanyar usalli sidin. Allahu Akbar. Ing tahu pang pada masbuk urang tadi di takbiratul ihram itu gratis Fatihah, langsung rukuk. Nah, mahir nang itu kaya kakanakan sini nih. Urang usalli Allahu Akbar, wadhdallin, amin. Hanyar gagaliut bangun. Usalli takbiratul ihram. Lambat. Hal-hal itu kita perbaiki. Kita perbaiki, niatakan, aku tarawih nang tahun ini, ku niatakan lebih baik daripada tarawih sebelumnya. Imam takbiratul ihram, mulai kita takbiratul ihram. Maka pian bila kita tu imam tu takbiratul ihram, kita langsung takbiratul ihram, kita tu dapat safwatus salah. Ujar Nabi kita, "Likulli syai'in safwah." Bagi setiap sesuatu tu ada safwah, ada intisarinya. Untuk intinya niur di dalam. Pokoknya ada nang harat. Wa safwatus salah takbiratul ula. Dan intisari sembahyang berjamaah nang itu takbiratul ula. Mahir, subuh nang ini jar sajadah, ayat-ayat nang alif lam mim sajadah. Balalaman aku sidin. Imbah sampai orang sujud sajadah hanyar datang bapanjang-panjang. Untung nang ini kada, sidin lepas safwatus salah, sidin lepas takbiratul ula. Intisari dari sembahyang berjamaah takbiratul ula. Nah, nilainya kaya apa? Lebih baik daripada dunia lawan iisinya. Nah, tarawih rajin ya mahir malalambatakan nang kaya itu. Sudah imam handak rukuk, hanyar bangun. Tahun ini kita niatakan nang baik-baik. Nah, kemudian apalagi bulan Ramadan selain puasa ditingkatakan, tarawih ditingkatakan, ada lagi nang kita tingkatakan apa? Mudahan kita kawa membaca Al-Quran lebih banyak daripada bulan-bulan nang lain. Nah, kanapaan bulan Ramadan ni bulan turunnya Al-Quran, Ramadan. Ditambah lagi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ketika masuk bulan Ramadan, beliau sering didatangi oleh Jibril alaihi salam. Jibril membacakan Nabi Al-Quran. Kadang-kadang Nabi kita nang membacakan di hadapan Jibril alaihi salam. Di Ramadan nang ini. Karenanya ulama-ulama luar biasa. Kaya Imam Syafi'i, sidin 60 khatam membaca Al-Quran sabulanan Ramadan nang ini. Berarti dua khatam sahari. Nah, Masya Allah. Imam Malik, imam mazhab apa tuh, luar biasa mereka semuanya ketika masuk bulan Ramadan. Kalau almarhum paguruan kami rajin di sini mun kawa 10 hatam. Jadi 3 hari sahatam. 10 juz, 10 juz, 10 juz. Kawa lah, Bu? Ngalih ni buliknya, paling kada kita meningkatkan lebih daripada bulan-bulan nang lain. Kenapa? Nah, ya itu tadi, bulan turunnya Al-Quran di Ramadan nang ini. Tambah lagi, baca Al-Quran nang itu kada, pahalanya tu kada bahitung juz. Kalau orang sembahyang, mun kada salam, kada tuntung ngarannya. Ketika dua rakaat babatal, sia-sia. Tetapi kalau baca Quran, kada dihitung harus sahajuz, harus satu surah, harus satu ayat, satu huruf pun dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa balasannya? Untuk minimal satu huruf, 10 kebaikan. Kadang-kadang sampai meningkat 25, kadang-kadang sampai 50, kadang-kadang satu huruf dibalas dengan 100 kebaikan ketika membacanya dalam sembahyang. Kita niatakan nang itu. Nah, kenapa ulun hari ini mulai baniat-niat loko Syakban tadi, kada ingat baniat belum? Nah, ketika kita baniat, Allah Maha Penyayang. Yang pertama, ketika kita baniat, satu kebaikan telah kita dapatkan. Walaupun kada sampai, wa man hamma bihasanatin, siapa nang bercita-cita, baniat satu kebaikan, falam ya'malha, sakalinya kada tagawi, kutibat lahu hasanatan wahidah, sudah tertulis satu kebaikan. Baniat sidin, aku jar sidin bulan ini sabulanan puasaan, kutingkatakan puasanya. Tarawih kaina kada balalangkungan, kada lagi nang kaya rajin, bila orang handak rukuk hanyar bangun, balalajuan pulang. Nah, apalagi tarawih sebelum isya. Napaan, tabarungan kamarian kaina sidin membukaakan urang. Sakali imbah membukaakan urang, urang isya sidin masih babasuh basisimpun. Sakali tuntung basisimpun, as-salata jami'ah. Ayu urang tarawih dah sidin. Tarawih sidin badulu sambahyang isya, kaina pas kada sah jadinya. Karena syarat urang tarawih itu harus sambahyang isya. Niatakan sidin. Baniat baca Quran tadi, sakalinya belum lagi babuka. Sakalinya gigir buhan Sungai Dikum. Oh, julak mamanya anu tu sidin maninggal. Heh, kada sempat tagawi. Tapi sabulanan sidin pasang niat baca Quran. Paling kada sahatam sidin tarawih. Puasa nang bagus, maka telah didapatkan sidin kebaikan-kebaikan nang diniatkan sidin. Itu rahasia niat nang ini. Dalam hadis Nabi, manusia nang hidup di dunia ini sidin ampat ya. Ada ampat ya manusianya. Ada manusia nang diberi Allah Ta'ala ilmu lawan harta. Karena inya beilmu lawan beharta, hartanya digunakan gasan kebaikan, maka dia mendapatkan derajat nang tinggi. Tapi ada saikung orangnya diberi ilmu haja, kada beisi harta. Tapi karena inya beisi ilmu kada beharta, inya niat tu sidin nang ngintu baduit. Aku jaka aku kaya sidin, alahan pada sidin duit. Tu ya, listrik langgar sidin bayariakan. Aku jaka aku alahan pada listrik tu, imam langgar bulan ini kujulungi tapih sabuting saurang. Ujar sidin, mana ada kawa nukar tapih sidin, tapih sidin gin kada kawa nukar. Tapi sidin ada baisi niat, maka sidin nang nomor dua nang ini, walaupun kada baisi harta, tapi diberi ilmu, ada punya cita-cita kaya orang nang itu, sidin pun mendapatkan derajat sama dengan orang nang pertama nang baisi harta nang pemurah tadi. Tapi ada orang nang nomor tiga, diberi Allah Ta'ala harta haja, ilmu kada ada. Akibatnya hartanya digunakan kepada kemaksiatan. Bila sidin pangantinan, artisnya lima ikung. Saikung salawar handap, saikung salawar rabit, saikung kada singku tangan. Oh, artisnya nih. Masya Allah, dikira. Maka sidin dapat derajat nang rendah karena kada beilmu, akibatnya harta digunakan kepada nang kada baik. Nah, tapi ada nang nomor ampat, mana kada beilmu, mana kada beharta. Akibat kada beilmu, kada bada, sidin becita-cita, tuh sidin samalam jar pangantinan artisnya lima aja. Aku jar aku sugih kaya sidin nang itu, artisnya 10. 10, lima malam kena, lima siang. Alhamdulillah, Sungai Jukung kada ada nang baungkis gitu loh. Alhamdulillah. Oh, sidin baniat nang kaya itu, nang nomor ampat tadi. Maka walaupun sidin kada manggawi nang kaya urang, kada baduit, tapi niatnya nang buruk ada dapat derajat nang kaya nomor tiga tadi. Kenapaan? Inilah sebuah niat. Nah, Masya Allah. Yang kedua, bila buah daripada niat tu satu tadi tertulis kebaikan sesuai niat kita. Nah, nang kedua, ketika kita berniat, kadang-kadang memang disampaikan dan dimudahkan oleh Allah dari niatnya. Aku jar sidin bulan Ramadan ini insya Allah puasa sabulanan. Bagus, bagus puasa. Tarawih kada balangkungan jadi tukang salawat aku jua. Nah, baca Quran susun sidin basadakah nang ini. Oh, sakalinya memang umur sidin sampai. Dan karena niat sidin, Allah mudahkan. Berkat niat tuh dimudahkan. Nah, sakalinya sidin Sungai Bikung banyak nang positif corona. Mudahan jangan. Covid-19. Ada nang baca cupit 19. Mun dilihat sidin nang itu panyakit bataruhan di awak ada deh. Urang garingan sidin kada garing sakalinya. Kawa tarawih, kawa puasa, baca Quran banyak boleh. Dari sebuah niat Allah mudahkan. Makanya pian ada, ini bukti nyata. Ada orang tuha panggaringan nang anak baisi razaki lalu manyaturakan haji. Mulai nyatur haji, ujar urang antrinya 10 tahun. Nah, jadi gigir di kampung mamanya anu disaturakan nang anak naik haji. 10 tahun nang anak pacang sidin pacang naik haji. Ujar saikung, sampai ja ka umur 10 tahun sidin tuh. Mana tuha, mana panggiringan, kaluar masuk rumah sakit. Jar saikung, amun nah sampai. Jar saikung, sampai ya ha, tapi kena mangalihi urang gitu di Arab, di Makkah situ. Ditunjul bakursi ruda sagalanya. Oh, ujar saikung. Hiih, jilih, jar. Jar saikung, kena bulik, tulak, tulak ai bulik, kena tatinggal, jar. Mati. Nah, anu. Oh, sakalinya dasar bujur dalam 10 tahun sidin masuk rumah, tu kaluar masuk rumah sakit. Tapi sakali ketika pelunasan tahun itu sidin naik haji, Allah Maha Penyayang. Wagas sidin. Imbah wagas, bakursi rudanya kada lagi, kawa bajalan. Sakali naik haji, kalah nang anum. Ketika gagah malaksanakan manasik semua aturan-aturan haji, kada suah dibantu. Nyaman sidin. Garing kada, makan gancang, bila gilir ka masjid, kuat i'tikaf. Kada pangamihan, kada pahiraan. Maka sidin tadi bakabab jadi rumah. 20 tahun naik haji. Begitu handak turun ka masjid, minik nang anum ni. Tapi bila mau giliran babelanja ka Pasar Sing, oh ini dari Pasar Sing. Oh gagah, ulihi sakantungan. Tapi bila mau kana jurang kita anu, paket ziarah, ziarah ka mana-mana sampai ka Haramain, Museum Haramain dan sebagainya. Gagah, tapi giliran ka masjid kada kawa. Diitihi napa, maka badua saikung anu, bila handak ka masjid gini. Oh, sakalinya sidin nang gagah nang tuha tadi. Mulai awal ketika disaturakan aku jar sidin, insya Allah. Mudahan aku berdoa, mudahan umur panjang. Mun aku naik haji kaina kawa ka Makkah. Ku isi bujur-bujur dengan ibadat kepada Allah. Sesuai niat sidin, Allah mudahkan. Nah, ada nang saikung tadi, napa, anum orangnya, bila handak ka masjid, garing. Niat, ah, nyaman ni kana belanja, ni baju nang ini harat-harat di Makkah, baju hirang ni. Oh, ngintu nang diniatakan sidin, sesuai niatnya, pas kaitu nang dimudahkan. Kada kaganangan handak ka masjid, Masjid Nabawi, Masjid Haram misalnya. Ah, tergantung niat. Allah mudahkan. Nah, itu tuh jua. Insya Allah aja kita menyaai jar nang laki. Kita bila Ramadan nang ini kaina uma gula 5 kilo. Tuh dangsanak-dangsanak tuh sakilo saurang, limus sabutul saurang, kurma sakilo saurang. Baniat nang kaya itu. Sangatnya dimudahkan tiap tahun, tiap tahun kalau dimudahkan. Tergantung niat. Nah, mudah-mudahan itu. Dan ini memang terjadi pada diri Imam Al-Ghazali rahmatullahi alaih. Imam Ghazali itu pian kawitan sidin nang itu lain orang alim. Tapi Imam Ghazali mendunia kitab sidin sampai hari ini, kitab sidin dibaca orang di mana-mana, dari Bidayatul Hidayah, kemudian Minhajul Abidin, kemudian naik lagi Ihya Ulumuddin, sampai ini saduniaan orang membaca kitab ini. Bahkan menurut riwayat salah seorang wali Allah Subhanahu wa taala, mun kada salah Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, aku di sini diangkat jadi auliaillah karena mengamalkan kitabnya Imam Al-Ghazali rahmatullahi alaih. Sidin orang biasa. Sidin Imam Ghazali itu berdua beading, Muhammad, Imam Ghazali itu Muhammad ngaran sidin, dangsanak sidin Ahmad. Ketika nang kawitan nang ini hadir di masjid, nang keduanya masih halus-halus. Bila hadir majelis ilmu, berdoa, berniat, "Ya Allah, ya Rabbi." Mandangar orang babacaan, manangis, marista sidin. Aku sidin kada kaya orang, kada alim kaya orang. Tapi ketika hadir di majelis ilmu, sidin bercita-cita dan berniat, berdoa. Apa di antara niat dan doa sidin? "Ya Allah, jadikan kana anakku nang ini alim dan pandai bernasihat." Kaya itu terus, akhirnya kaduduanya kena. Nang Imam Al-Ghazali alim sidin luar biasa. Kemudian dangsanak sidin Ahmad ini kadada pang mengarang kitab, murid kada banyak. Tapi begitu sidin ini banasihat, bila sidin banasihat, orang nang kada suah manangis menjadi manangis, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hebat, padahal kuitan sidin nang ini lagi sidin kada hanya beranjak ganal-ganal mulai sakulah, mulai pas sidin meninggal. Digaduh oleh kawan-kawan daripada kawitan sidin. Sampai habis modal, paninggalan kawitan habis, orangnya masih gancang-gancang makan. Ya akhirnya jar nang manggaduh nang ini, ikam pindah ka sekolah di situ, aku kada kawa lagi manggaduh ikam lawan mandidik ikam. Ikam ka sekolah situ, urang makanan situ gratis. Jadi di sini aku pamulaan niat sakulah di urang situ karena anak yatim nang kada baisi apa-apa, niat sakulah supaya kawa makan. Tapi rupanya ilmu banyak kawa memperbaiki niat kita. Katurunan orang alim kada, digaduh orang lain pulang, miskin pulang, tapi sidin mendunia keilmuan sidin. Kanapa? Dari niat kawitan sidin dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi perlu sekali kita pasang niat-niat nang baik di awal Ramadan dengan niat mengisi Ramadan ini dengan sebaik-baiknya. Salah besar amun kita kada memanfaatkan, paling kada kada berniat nang ini. Kanapa? Bulan Ramadan ini sabulanan, apa satahunan bulan Ramadan ya nang dirindu-rinduakan. Ada riwayat 6 bulan sebelum masuk Ramadan, bubuhan orang-orang saleh, para sahabat nang itu berdoa ada, mudahan umur sampai ke Ramadan, baisi dengan kebaikan. Bulan Ramadan, belum lagi bulan Ramadan, bulan Rajab hanya sudah kaya itu doa sidin. Subhanallah. Hebat luar biasa Ramadan. Dan ternyata ketika diteliti, satu-satunya bulan satahunan nang itu nang ada namanya disebutkan dalam Al-Quran hanya bulan Ramadan. Syahru Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadan yang disabut bulan itu. Manandaakan bulan Ramadan ini bulan nang penuh dengan kebaikan. Kita sekarang berada di awalnya, kita berniat sabarataan isi dengan kebaikan. Selain kita memang berawal taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, sehingga bertaubat, dosa dibuangi, kemudian niat, insya Allah Allah mudahkan. Nah, dan indahnya lagi pian, nah, nang katiga, niat nang itu dengan niat ditulis sudah kebaikan sabuting, mun kawa manggawi 10 paling kada balasannya. Yang kedua, bila niat itu ada, Allah mudahkan. Sidin nang rajin bila bulan lain, bila imbah Isya, rijut-rijut di sidin ngantuk. Guring sidin, belum lagi jam 9 guring nih. Tapi karena ada niat, tarawih kada suah ngantuk sidin. Nah, niat apa ada. Ada sapalih bila bulan lain aja, bulan jam 11 hanyar guring. Tapi sakali tarawih, rijut-rijut kada kakaruan. Nah, ada tu jua tajelen, ada nang sampai tajelen. Sakali bajalan tajelen sidin sudah taka muka sap di muka hanyar tarumpak sidin. Jurung sidin napa pian kada, aku sidin ngantuk bajalan. Parasa aku sidin ka Pasar Candi tadi nukar sayur. Ada, luar biasa. Nah, nang katiga indahnya niat ni pian. Ditulis satu kebaikan, kadang-kadang dimunang. Ada lagi, sakali sidin baniat, sidin kada kawa manggawi dan kada dimudahkan kawa manggawi, tapi Allah Maha Penyayang. Apa nang diniatkan oleh sidin diberikan kepada anak-anak sidin. Meninggal sidin di bulan Ramadan. Niat tadi kada tersampaian, tapi ternyata baisi katurunan anak cucu. Bila Ramadan, baik-baik amal ibadah. Dari niat, bisa itu karena niat kuitan paninian nang ada. Nah, jadi pasang niat. Makanya pian mandangar urang ada kakanak hafal Al-Quran umur 7 tahun. Kita jangan kada badoa dan baniat, mudahan anakku ada jua nang kaya itu. Jangan, eh, tu urang saurang ni katurunan bungul-bungul tabuk-tabuk, kada usah, jangan. Kita cita-cita. Malihat orang pemurah, nah, rumah nah jadi tambah kumpulan babacaan nang ini. Kapingin aku tu sidin ka rumah ganal kaya pun sidin dulu tu. Aku harap pada sidin lagi kukiau nang anu Abdus Samad, Buya Yahya, aku kiau sidin. Ah, subhanallah. Kadang-kadang memang kita kada dimudahkan, tapi ada kebaikan. Tapi kadang-kadang dimudahkan untuk anak buah kita. Nah, ini luar biasa. Nah, terakhir ada sebuah cerita indah Imam Ghazali mengutip dalam Ihya Ulumuddin. Istilah zaman dahulu, ada seseorang nang ketika itu Bani Israel pada musim paceklik, musim ngalih makanan. Tiba-tiba ada seseorang nang berjalan di tengah jalan melihat tumpukan pasir. Ketika tumpukan pasir nang ini dilewati sidin, sidin bagaritik dalam hati. Jaka tu tumpukan pasir ni sidin bahan makanan, beres kah tu tumpukan pasir nang tinggi ganal nang ini? Aku ampunnya, beres tu am, tu tumpukan pasir ni beres, aku ampunnya. Kubagi tu pang gasan orang-orang nang kelaparan, kekurangan bahan makanan wayah ini. Selesai lewat nang itu, bulik ke rumah, guring. Allah Maha Penyayang. Tiba-tiba berwahyulah Allah kepada Nabi di masa itu. Wahai Nabi, sampaikan kepada si Anu bin si Anu bahwa dia mendapatkan pahala bersadakah makanan setumpuk nang besar. Nah, datang Nabi nang ini. Pian, aku sampaikan kabar gembira kepada sampian, ujar Nabi nang ini, bahwa pian dapat pahala bersadakah. Ini langsung wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bangun sidin. Sidin disuruh aku bersadakah nang kaya itu. Diingat, diingat, disusur, disusur. Kenapa sidin dapat nang kaya itu? Ternyata waktu talewati narai tagaritik hati. Pasir ini jakanya bahan makanan, aku ampunnya, kubagi sadakah. Garitik hati sedikit ya, ada niat baik, sudah tertulis kebaikan. Nah, lewat ini macam-macam yang kita lewati tadi. Yang kita lewati kan, ada seekong garing ya, sidin kada timbul. Ada nang seekong, aku jadi bekisah pengalihan. Mun bulan puasa ini anak jadi 12. Karena hari raya baju ngini. Tak fitrahnya aja mandua belik tu pian mun nang anu. Nah, bekisah kasusahan. Dalam hati, mun manolong kada kawa, mun dasar kadada barangnya itu kan. Mudahan apa nang dicita-citakan segala masalahnya dikabul, apa, diangkat Allah. Baniat hati, jaka ada, insya Allah ku bantu. Saapa niat kita, saitulah niat nang tertulis, apa, kebaikan nang tertulis di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu pang sudah. Jadi hari ini kita judulnya niat ya pamulaan pang. Jadi niat, karena orang takbiratul ihram, orang sambahyang pamulaan niat. Itu juga kita niat hari ini. Isi kebaikan-kebaikan di bulan Ramadan ini. Insya Allah tertulis kebaikan, atau Allah mudahkan, atau niat itu akan menular kepada anak buah kita kebaikan-kebaikannya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Al-Fatihah.